Baengh orn nyei mienh muoz doic aengx duqv buangh loh zorqv yietv caux zungv mienh muoz doic baengh orn yiem longx nyei daaih naaiv jiu-baang nyei naaiv leiz-baaix. Caux mienh zoux leiz-baaix naaiv zoux dorngx mbenc hnaangx naaiv mienh muoz doic caux jienv mingh ganh nyei zoux haaix nor zoux. Mv hiuv duqv dorngx baeng dieh. Mienh muoz doic maah, dorngx dorngx mbenc hnaangx, dorngx dorngx baeng dieh. Ih mbuo maaih deix sou jienv mangc, maaih deix ninh mbuo yaac zoux gong, yie mbuo yie naaiv mangc ninh mbuo, yie naaiv dangh haih zoux nyungc, mienh muoz doic. Yie naaiv haih zoux nyungc. Mangc loh hnangv. Naaiv, naaiv dimc dieh. Naaiv gu'nyuoz naaiv mv bun, mv bun maaih deix dieh naaiv. Mangc nor mbenc nor. Ok, caux jienv mingh mangc gaax mienh muoz doic, aav dangh nor mbenc ziangx gaax maaih hnyouv lai oc. Mbenc ziangx nzengc mienh muoz doic naaiv mangc gaax lai jiex jaang daaih. Nyei mienh muoz doic aac, ih hnoi yaac lai hnaangx haaix naaiv nyei daaih mv gaengh nzoih oc mienh muoz doic aac. Meih mbuo daaih caux yie mbuo nyanc maah nyei. Ih zanc naaiv daaih mv gaengh nzoih. Yie mbuo mienh muoz hmuangv doic maaih mbuo naaiv dauh ih zanc naaiv. Naaiv daaih mv gaengh nzoih mienh muoz doic, dangh ga'naaiv dorh nzoih daaih duqv mbu'ziex nyungc oc. Mv nzunc nor baeng ziangx dieh ndaauv mienh muoz doic. Naaiv, yie dorh meih mbuo mingh huaav mangc gaax nor zoux duqv mbu'ziex nyungc lai oc mienh muoz doic. Mv nzunc naaiv lai taux nzoih taux mienh muoz doic mangc oc naaiv. Naaiv ngongh, yietc zungv ngongh dorng hmuangv daaih mienh muoz doic. Ngongh oc. Meih mbuo ndiev mbaih jienv daaih zorqv ga'naaiv nyanc. Ndiev mbaih jienv. Mv deix maaih deix zorqv daaih zueiz jienv nyanc aqv. Maaih deix se yie ga'nyiec. Naaiv, laengz zingh Tin-Hungh duqv ngongh nyanc. Naaiv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh tengx liuz mienh, liuz ninh mbuo mv la'kuqv, ninh mbuo mborqv ngongh daaih, fongc horc ngongh daaih bun nyanc hnangv naaiv mienh muoz doic naaiv. Mbuo baeng jienv douh daaih. Oix nyanc mbu'ziex zorqv mbu'ziex, mienh muoz doic, yie mbuo zoux daaih nor. Nyanc liuz mbuo nyanc daaih zorqv tiuv a'leiz nyei lorqc mienh muoz doic. Naaiv, mv dauh naaiv wuov janx. Mv deix naaiv orv sen mienh muoz doic. Naaiv, maaih orv sen, maaih orv opv, maaih orv caux lai miuv. Naaiv, maaih ziex nyungc mbaih jienv ndiev daaih. Mbaih jienv ndiev daaih zorqv ga'naaiv nyanc, mienh muoz doic mangc gaax naaiv. Naaiv nor maaih hnaangx. Hnaangx naaiv yiem naaiv. Hnaangx naaiv maaih hnaangx zaa, hnaangx ziqv, hnaangx zouv. Mv deix zorqv daaih zueiz jienv naaiv nyanc aqv. Haaix nor nyanc duqv jiex nyei fai? Kuv nyei nor. Hnangv nyanc ngongh nor, nor gorngv oix nqungh nyanc nor mbuo. Mangc maah, ninh mbuo nauc nyungc gauh suangh leiz gauh laaih zueiz jienv dieh nor mbu'ziex dauh. Nyei, dorng huaav nzengc. Dorngx dorngx coc daaih zorqv nyanc jienv yiem mbuo daaih aengx jienv. Norm dieh lamh buang lorqc mbuo daaih. Norm dieh lamh buang aqv. Kuv nyei saa naaiv. Naaiv kuv nyei. O, naaiv yaac mv nyanc orv aqv. Maiv naaic nyanc ngongh hnangv nyanc orv naaic, mv zeiz haah, zuqc liemh ngongh liemh orv nyanc aqv. Mv oix nyanc ngongh nyanc orv. Haaix dauh eix duqv nyanc ngongh deix nyanc ngongh. Eix duqv deix nyanc orv. Naaiv ganh deix naaiv. Naaiv mienh muoz wuov, mienh gorngv heuc eix duqv nyanc orv nyanc orv. Gorngv eix duqv nyanc orv naaiv nyanc ngongh. Orv. Nyanc ngongh orv. Nyanc ngongh orv. Ei duqv nyanc orv naaiv nyanc orv, gorngv mv ei nyanc orv naaiv nyanc ngongh. Nyanc orv. Yie maaih daaih yie nyanc laaix yie lemh ngongh lemh orv nyanc. I dauh biaa naaic benx 10 nyei orv, yie mbuo naaic. Yie mbuo mangc maah. Gaax huaav wuov. Luoqc huaav nyanc oc, mienh muoz-doic mangc ninh nyanc la'kuqv nyei oc. Mv bung corc se zorqv jienv yiem, mienh muoz-doic naaiv. Bung corc zorqv jienv yiem dorng ndiev, dorng ndiev wuov. Mienh muoz-doic mangc gaax. Wuov naaiv maaih camv deix nyei oc. I zunv naaiv nyanc beuv liuz mangc mingh zorqv. Aav lamh nzengc loh, mienh naaic, maaih paaix ndie nzengc aqv. Mienh mv camv naaiv lorqc, mienh muoz-doic, yie mbuo naaiv jiu-baang mienh zoqc nyei. Ndutc naaiv muoz-doic mangc loh. O, buangv i norm dieh. Mv deix maaih deix yaac zorqv daaih mingh lorz dorngx zueiz, mienh muoz-doic. Yie mingh zorqv nyanc loh, mienh muoz-doic. Yie mingh lorz nyanc lorz hopv loh. Mangc maah. Laaix zuqc zengc camv gau, mienh muoz-doic. Wuov jiex maaih buo caeng. Ndutc ndutc nyei daaih zorqv. O, yaauc nyei mienh muoz-doic. O, gunv jiex. Maiv benx nyungc. Gunv jiex, gunv jiex. Nyanc liuz mv gaax daaih zorqv, mienh muoz-doic. Naaiv mbenc daaih naaiv. Yie zuqc mingh zorqv nyanc loh, mienh muoz-doic, mangc gaax jiex wuov nyanc wuov. Mbiouh mbiouh jienv nyanc wuov, mangc gaax wuov. Naaiv, maaih norm dieh, deix maaih norm dieh. Naaiv, kei mienh muoz-doic, norm clip buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv, laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc, bun meih mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc. Buangh mbuo dieh norm clip. Yie mingh zorqv ga'naaiv nyanc loh, mienh muoz-doic, caux jienv mingh gaax dieh zorqv haaix nyanc oc, mienh muoz-doic, baengh orn nyei zungv oc.